Ƀing met wa khŏm tuan tơmŭn ƀôn sang. Ơi Adai tŭ hrŏm pi thêm drơi jan sa pral. Hrơi anai lơ 19, hrơi 19 yang tơ ƀôn sang. Blan 8. Hrơi anai jing tơlơi arăng phat kơđi Y Quynh. Anai abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta, hmâo pran jua sa ai hrŏm hơbĭt. Kơdơr iâu laĭ, laih anŭn brơi Ơi Adai wai lăng, brơi Yang Bơngăt Hiam dŏ hrŏm hơbĭt. Laih anŭn čang kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hrŏm tưh pran jua, wơ̆t kơnuk kơna Thái, ñu hmâo tơlơi khăp tơlơi pap. Čang kơ djơ̆ hơdră hăng tơlơi Ơi Adai čang. Laih anŭn kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta. Đăm lui reh ôh, brơi abih bang ƀôn sang ta hmâo sa pran jua sa ai hrŏm hơbĭt. Drơi jan kơ thâo ruă, thâo hning, thâo rơngot, ta ăt mơsĕ hrup mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đăm lui reh ôh, ih đăm laĭ ôh. Y Quynh kơ arăng mă ta, ƀu arăng pơmơ̆ mă. Ta thâo, mơ̆ng gih kơ dih ta wơ̆t ăt mơsĕ hrup anŭn mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Ta jing ană tơčô Ơi Adai, ta jing ană tơčô ană, ta đaŏ Khua Yang Yêsu, Khua Yang Yêsu ăt mơsĕ hrup anŭn mơ̆n. Ta đăm lui reh ôh, brơi abih bang ta nao rŭ tơgŭ rơč hmâo pran jua. Tơgŭ hrŏm hơbĭt wơ̆t met wa khŏm tuan pơ čar Mi dih. Tơlơi ngă bruă dŏ pơ anăp, thâo kwưh, thâo rơkâo mơ̆ng anih arăng thâo ƀing gơ̆ kơnuk kơna. Thâo mơkiăng djru ană plơi pla anih ƀôn sang. Wơ̆t kơ Y Quynh kơ dŏ mơnŏ kơnai tơnap ñai anai. Tơlơi anai kâo kwưh rơkâo ayŏng adơi kơ ƀôn sang kơ met wa. Wơ̆t ƀing khua pơtô đa lu lu. Mơ̆ng čar Việt Nam dih ayŏng adơi ƀôn sang, hmâo tơlơi truh ƀing ta ƀu dưi mơkiăng. Ta đuaĭ pơ čar mơkă mơkăn laih, brơi ƀôn sang met wa ta dŏ pơ čar Mi ta čơngiao hmâo tơlơi mơkiăng djru brơi. Brơi UN Liên Hợp Quốc ñu thâo mơkiăng lăng ba. Laih anŭn čang kơ Ơi Adai hrŏm tih pran jua kơ tơlơi tơlơi pơmĭn, čang Yang Bơngăt Hiam dŏ hrŏm hơbĭt. Brơi abih bang ta thâo, ană plơi pla anih ƀôn sang ta ăt mơsĕ mơ̆n, ayŏng adơi ta dŏ pơ čar Thái Lan ăt mơsĕ mơ̆n. Brơi kơ ta hmâo tơlơi gum gôp, thâo lăng nao hrơi, khăp nao hrơi. Ih đăm lui reh ôh, yua dŏ Việt Nam dih, anai ngă. Mă sa čô mơnuih, lui tơlơi lui yơh. Yuan mă sa čô pô sang pô anai. Pô dih dŏ lăng. Yua ta hlŏm nong ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Hlŏm nong kơ, kơtang jrah kơ, dŏ ƀơi tơlơi tlâo. Kơ sa drơi, sa drơi lơ̆m mơ̆ng mă anŭn, kơ thâo nao gum djru nao jruh mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ ta mơnuih hmâo tơlơi pơmĭn. Abih bang ta. Ta hmâo tơlơi pơmĭn, ta khŏm nao. Kơ ană Đêga mơ̆n, ta ană Đêga mơ̆n. Ta đuaĭ mơ̆n, ñu, kơ đuaĭ mơ̆n. Laih anŭn anai ta ngă. Ta hmâo čô pô anai lĕ ngă, čô pô anai luč, ta khŏm tui duah. Kơ ta khŏm tui mơkiăng djru nao gum gôp. Tơlơi anŭn ayŏng adơi kâo čang kâo ƀuh. Lĕ abih bang bruă anŭn ƀu djơ̆ kâo kơ jing tơlơi pô, anŏ pô hră, thâo djă hră anai dih yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo jing mơnuih ƀôn sang mơ̆n, samơ̆ kâo ƀuh hơdră, čang kơ hmâo tơlơi khăp, čang kơ hmâo tơlơi gum gôp, čang kơ hmâo tơlơi gum djru. Tơlơi lăng ba, kring ba. Yua lĕ čang kơ Ơi Adai kơdơ̆ng mơ̆n kring ta, ta yơh kring kơdơ̆ng ta ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kơ ta hmâo tơlơi khăp, tơlơi đaŏ anai yơh ta thâo kring ba, thâo gum gôp ba, thâo djru ba. Đăm lui reh kơ ôh, wơ̆t mơ̆ng ană kơ ƀôn sang ăt mơsĕ mơ̆n. Ta hmâo tơlơi pơmĭn, ta hmâo tơlơi đa čô 5 ƀat, čô 10 ƀat, ta ăt hơdơr, hning rơngot mơ̆n. Kơ dŏ pơ dih anŭn, drơi jan kơ ruă, hrup ta ruă mơ̆n, tơlơi jan, drơi jan kơ hning, ta hrup ta hning mơ̆n. Tơlơi anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kơnuk kơna Yuan anai, ñu tui kơsem, tui ngă kơ ta anai. Lu yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai tơlơi lu ñu ngă. Yua kơ ñu dŏ ƀơi lŏn ala tơpơngư tui anŭn anai, ñu čang mă ta, tơdah ta kơdơ̆ng wĭt ñu mă ta, krư̆ ta, čăm ta, čĕk jrao ta, pơdjai ta. Ƀuh abih laih ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ ta đuaĭ tơ anai ngă. Ta đuaĭ anai ta thâo tơphaih đĭ, mơdah đĭ. Ĕp ñu kơ tui sem rơmô, tui sem anai ngă. Ñu čŏk hăng prăk ñu yơh. Ñu mă prăk thâo mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Mă prăk ƀôn sang ta mơ̆n, phak ƀing ƀôn sang ta ngă hmam dih mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Ƀôn phak ƀôn sang ta đĭ, đĭ thut ƀăng klŏng lan anŭn, boh 5 triệu, 6 triệu. Đa dih ĕt 10 triệu, 8 triệu ñu phak. Ih ƀuh yơh, 10 boh dih anŭn anai ngă. 80 dih laih. Tơ abih ta ƀar ƀơi lŏn ala Tây Nguyên ta anŭn, tơ ƀrăm dŭm rơtuh boh ôh ñu phak. Ih ƀuh yơh, prăk, mă prăk anai yơh. Ñu tlă hrơi pơ čar arăng. Hrơi čar ala arăng anai ngă. Ñu hơduah ƀing tơpă hiam, ƀing mơdah đĭ tơlơi soh, ƀing ñu ngă kơ mơnuih ƀôn sang ta. Ta tơmô tơm dŏp lŏn ñu, ta tơmô tơm dŏ krư̆ Yuan. Yuan dŏ ƀơi lŏn ala ta, Yuan tui sem tui ngă kơ ta. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi anai abih bang mơi mơdah đĭ nanao rĭm hrơi rĭm mông. Čang kơ ƀôn sang ta đuaĭ weh mơ̆ng Yuan klin. Tơdah dŏ ƀơi lŏn ala tơpơngư dih. Ngă bruă Yuan ăt mơsĕ mơ̆n. Ngă bruă Yuan, ta bruă ta thâo ngă, ƀôn sang mơ̆n anŏ mơjang. Dua tlâo dơ̆ng ƀôn sang mơ̆n anŏ kơnang. Lĕ ngă bruă Yuan lĕ, anŭn Yuan đar ih, ih nao krao ih ƀôn sang, ih nao sĭ ih ƀôn sang. Ih mă anŭn yơh ih ƀơ̆ng, ih mă anŭn yơh ih hơdip. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ih hơdip, ih čang hơdip, ih ngă hma, hơdip mơ̆ng lŏn ala. Ih plah ƀơi mơtơi, ih plah kơtor, mơdê, anŭn ayŏng adơi ƀôn sang plah hơdip ta. Ih đăm hơdip ôh, hưp ham kơ prăk Yuan. Yuan mă prăk ană čơreh ba ta mơ̆n, Brơi kơ ñu, kơ pô ngă bruă kơnuk anŭn. Thu ƀôn anai, lĕ brơi ƀôn adih. Ñu ngă kơnuk ƀă brơi anŭn sĭ kơ Yuan. Mă ƀôn adih, nao brơi ƀôn anŭn. Mă prăk ƀôn anŭn, brơi kơ pô anŭn, pô anŭn dơ̆ng sĭ, nao brơi pla ƀôn sang. Ƀôn sang ta anai ngă, yơh pôm, yơh pôm, yơh tơm brơi tơm adih ñu mă anŭn. Anai ñu laĭ anai, ñu laĭ. Chia rẽ đoàn kết. Anai ta tui anŭn ta chia rẽ đoàn kết. Ta tui ta nao phă rơi. Ih mĭn lăng. Hơbĭn ta rah đôh tui ƀôn sang ta tĭm čô. Ih ƀuh yơh Yuan mă, Yuan ngă tơlơi soh. Yuan yơh pô ngă tơlơi soh, mă tơlơi soh ñu anŭn yơh tlă kơ đa. Krư̆ anăk plơi pla tui ƀôn sang ta. Pơdjai ta, pơrai ta. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh đưm đă rah hlâo ta hơdip mơ̆ lŏn tơpơngơ ta dih. Ih hmâo rem čư̆, ih hmâo rem, ih hmâo rem kơyâo pơtâo, ih hmâo dŏ lăm. Lŏn ala ta dih đưm hlâo anai ngă, ñu hmâo tŏ ană kơyâo, hmâo pơtâo, hmâo čroh hnoh yôm mơak. Ñu lơot, yơh, Yuan phiăng, Yuan yat. Sa Yuan phiăng đôč. Ñu hmâo tơlơi ôh ƀă ƀĕ. Tơlơi anŭn đưm hlâo tui Yuan yat anŭn. Tháng 8, tháng 9 anŭn, tháng 10, tháng 11, tháng 12 anŭn ăt yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Lu ană kơyâo, lu anŏ iâu. Lu boh, phŭn boh, phŭn čroh. Anai anai ƀuh phŭn, phŭn boh, phŭn čroh ayŏng adơi ƀôn sang. Phŭn kơ ñu tơkĕ hĭ, ñu lĕ leng hiam, ñu mă ten, ñu čuăn xuất khẩu. Ƀuh phŭn anŏ, ană mơi lĕ kra kơ ƀut lĕ ƀuh yơh, juăt boh. Ñu anai tơkĕ hĭ, đĭ, đĭ, đĭ koh kơ, kơ thâo čơnăt ƀĕ hŏ, ƀu črĕ phŭn anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm boh čroh ƀut lĕ tlâo abih, rai abih yơh, kơyâo yôm, ih kơyâo sar kơ anăn ih abih yơh. Ñu mă hlơi rai kơ anŭn, rai kơ Yuan klin. Yuan klin nao anai yơh pơrai. Tơ rai anai dơ̆ng anai. Anai riăng ană kơčĕk, ană pah ih, ană san, ană kơtê, ană anăn ih. Lu ană kơyâo kơ mơkŏn dơ̆ng. Ană yôm yôm anŭn. Ană sar đa anai dih anŭn. Ih ƀuh kơi kañ dơ̆ng ñu yôm mă hĭ anai, anai mă hĭ tlông ƀơi abih, djŏp čư̆, djŏp seng Yuan dŏ. Ih ƀuh mơ̆ ană čreh ƀĕ ta lĕ. Yơh hĭ anŏ, ih nit ƀôn hlang anŭn či ngă mă sang kơ hma kơ rai ta rông kañ đŏng anŭn. Kơ či ngă sang tuh pơtâo ta anŭn ñu lĕ lŏn ƀu dưi ngă ôh, ƀuh hma kơ ƀu dưi ngă sang, ƀuh Yuan ñu ngă, mĭ wơng tuh ñu ngă anŭn sang ta anŭn. Ƀuh lăm trương ngă sang ta anŭn ngă, ih ƀuh Yuan ñu hơi dơ̆ng, dơ̆ng anŏ sang ta anŭn čư̆, ñu ĕh thăp tăng ñu lĕ, ta čư̆ gor ta lĕ. Ih ƀuh lač kơ tơl lŏng dlông dih, ih ƀuh Yuan ñu ngă. Đa dŏ ngă pơ̆k ngă sang ngă trại ƀut lĕ. Ih ƀuh Yuan ñu dŏ. Gah ñu mơ̆ lĕ. Pơ ană čreh ƀĕ ta, mơ̆ ngă, ngă hma ih ƀơi ƀơi anŭn, lŏn ih ƀơi ƀơi anŭn. Ih čang dơ̆ng pơ̆k ih ƀơi anŭn, prŏng ƀĕ, čang sang ih ƀơi anŭn, ih dŏ ƀơi anŭn hlâo. Ñu lĕ ƀu dưi ôh, ih ƀuh yơh. Hlơi ană kŏng, hlơi ană khĕ anŭn, hlơi ană čere, hlơi phă rơi anŭn. Yuan klin anai čere anŭn, Yuan klin anai phă rơi anŭn. Yuan klin anăm tah anăm sôr anŭn. Ih ƀuh yơh, hlơi ană jak eo lĕ. Yuan anai nao pơrai ih ayŏng adơi ƀôn sang. Anai abih bang bruă mơi mơdah đĭ, mơi mơthơr đĭ. Mơi kơ hmâo mông trei, mơi kơ mơdah đĭ anai, phaih đĭ anai. Yua lĕ mơi kơ ngă tơlơi dưi kơ mơi kơ ôh. Arăng mơ̆, mơi kơ čang arăng ƀuh, čang arăng djru, čang arăng mơgang, čang arăng mơtlaih brơi. Mơi kơ hmâo tơlơi dưi mơ̆ ayŏng adơi, mơi kơ ăt mơsĕ hăng ƀôn sang ta mơ̆. Mơi kơ mơ̆ng lăn tơpơngơ dih mơ̆, mơi kơ đuaĭ rơtrei, yua kơ mơi ƀuh, mơi kơ mơdah đĭ, mơi kơ mơthơr đĭ. Čang kơ abih bang ană met wa khŏm duôn ta, ană plơi pla ƀôn sang ta. Thâo đuaĭ weh, thâo răng, thâo khăp dơ̆ng ta, djru dơ̆ng ta. Đăm pơneč pơhil dơ̆ng ta ôh, khăp dơ̆ng ta, ta hmâo. Rai đưm đă ră hlâo dih, ta hmâo tơlơi khăp, tơlơi pap, hmâo tơlơi đaŏ. Tơ ta hmâo tơlơi đaŏ anai yơh. Ta thâo gum djru, thâo gum gôp, thâo kring ba, thâo djru ba, thâo tlang ba. Tơlơi anŭn yơh tơlơi yôm phăn, tơlơi tơpă, tơlơi hiam kơ ta. Tơdah ta hmâo tơlơi đaŏ lĕ ta hmâo tơlơi gum gôp, tơlơi gum djru, hmâo tơlơi hiam tơpă anŭn. Rơngot yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai yơh, kang đơi čê ƀôn sang čang kơ ƀôn sang thâo răng, thâo weh, thâo khăp, pap tơtlang dơ̆ng ta, kơ djru dơ̆ng ta. Đăm hưp ham kơ dram gơnam Yuan ôh. Wơ̆t em nơm ăt sĕ mơ̆ Yuan lĕ sĭ e nơ̆k lŏk, tơdah lĕ djŏp nŏng ta. Ƀing ƀôn sang ta thâo răng, thâo đuaĭ weh, wơ̆t anŏ ƀơ̆ng huă ăt sĕ mơ̆. Đăm nao ƀu čơ Yuan dih, ih lĕ Yuan brơi anŏ čơman yơh, ƀơ̆ng sôp, ƀơ̆ng čao. Yuan tlă anŏ ngên, ayŏng adơi ƀôn sang. Čang kơ ih ngên, kơ ih nao, nao, nao ƀơi anŭn yơh. Đa ñu thêm čơkê. Ih thêm čơkê ƀă ƀĕ, ƀĕ kơ ih thâo ngên. Thêm jrao ñu ƀă ƀĕ kơ ih thâo ngên, ih nao nao ƀu čơ ñu. Anai ngă. Đa wơr yơh, pơ̆k đa wơr yơh, sang đa mơ̆ anăk anai, anŭn ƀu jing rĕ ôh, soi djam. Kơ ƀuh lu yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ană plơi pla ta. Dua tlâo dơ̆ng. Wơ̆t ung mô̆ tơdah. Wơ̆t met wa ăt sĕ mơ̆. Wơ̆t mô̆ anăk ăt sĕ mơ̆. Ung thâo duah prăk kơ thâo čang kơ ung. Đa met wa ta ăt sĕ mơ̆. Thâo duah prăk kơ thâo čang kơ ayŏng adơi. Đa ƀu thâo duah prăk ƀu thâo čang kơ ung mô̆ ta neč kơ ung yơh. Tơ rem mơ̆ Yuan lĕ. Đưm đă ră hlâo dih ih mơ̆ anŏ ƀơ̆ng huă anŏ yôm yơh. Đưm đă dih. Ih mơ̆ plŏm phă ih ƀơ̆ng yôm yơh, mơak yơh. Tơ rai anai dih ngă lĕ. Čơlah abih yơh, rai abih yơh. Rai pơ̆k, rai sang, rai mô̆ anăk, rai met wa yơh, rai ayŏng adơi yơh, tơ mơ̆ rai Yuan. Mơ̆ đưm đă ră hlâo dih kâo ƀuh. Leh đăm lĕ hlâo mơnơ̆ng kăn arăng kơ, lơbih lơbai lu lit yơh. Leh mơnơ̆ng mơnam ta ăt hmâo tơlơi khăp tơlơi pap, tơlơi gum djru. Kâo ƀuh met wa khŏm tuan kâo đơ̆m đă ră hlâo adih. Tơdah hmâo tơlơi anŭn duăm ruă thâo nao čuă, nao dlăng. Tơlơi kơƀah tơnap thâo nao djru, nao gum gôp. Tơ hmâo rai Yuan anai ngă, čang kơ prăk kơ khĭn nao, čang kơ hmâo anŏ djă nao kơ khĭn nao. Mơ̆ čô hmâo anăm gih dih čô ƀu thâo hmâo huĭ hĭ tơnăn yơh, đuaĭ weh hĭ yơh. Kâo hmâo kâo khŏm khĭn nao hŏ. Ƀu thâo hmâo anai khĭn nao, ñu rai kâo hmâo. Kơ čô dơ̆ng, ƀuh gơ̆ pơpĕn anŭn anai čô gih dơ̆ng, ƀuh kâo nao kơ ñu lŏm dŭm anŭn, ñu kâo nao, anai mơ̆ ñu thâo ƀuh kâo. Tơlơi anŭn kâo ƀuh ling lang yơh anăk Jrai ƀe ta. Mơ̆ng Yuan yơh nao pơkah ta, ta ƀu thâo ƀuh ôh. Mơ̆ng Yuan yơh nao pơrai kơ ta, ta ƀu thâo ôh. Anai ta ƀing anai đing tơdang ta, hil tơdang ta, ruă tơdang ta. Ƀu brơi ataih yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng ataih anŭn anai ngă lĕ yang sat tlao yơh, Yuan klin ñu mơak yơh. Tlao hŏk yơh. Mơ̆ng anŭn anai ngă ñu tiăp tưm yơh. Tơ ŏng krao pơ anai hŏ, ŏng wai pơ anŭn hŏ. Mơtam yơh. Tơ ƀuh dơ̆ng, Yuan brơi prăk anŭn 10.000, 20.000, 100.000, nao abih yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ Yuan tơ yơh mơak, jing tơ ƀuh ta ayŏng adơi ta pô. Tơ lĕ hmâo tơlơi djai brŭ, tơlơi tap, tap anŭn. Nao gum djru, nao bit Yuan mơ̆ nao lĕ. Ayŏng adơi mơ̆ nao gum, ayŏng adơi mơ̆ nao djru. Ayŏng adơi mơ̆ nao kring ba. Kâo ƀuh lu yơh ayŏng adơi ƀôn sang gah la lŏn tring kâo pô anŭn, ƀu djơ̆ kâo lĕ tring găm kŏn. Tơm djŏp tring anŭn kơ Yuan anŭn dŏ lăng anŭn kơ Yuan gah, Yuan gah kơ hrup soi yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Meo yơh lĕ meo gah lĕ ƀơ̆ng tơkuih, meo ƀơ̆ng tơkuih soi yơh. Anai tơlơi abih bang ană Jrai ƀe ta đưm đă ră hlâo. Hơdip mơtiam mơak mơñai. Tơ hmâo rai Yuan anai mơčah klah yơh. Lŏn hma ê djuh. Mơnuih mơnam. Đa pơ čar anai, đa čar adih. Met wa khŏm tuan ta. Arăng mă pơdjai mă krư̆. Tơlơi anai kâo ƀuh ling lang yơh. Tơlơi anai kâo ƀuh kâo abih bang met wa khŏm tuan. Lŏ abih mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Čang kơ ƀing ih ƀing lŏn tơyŭ anŭn. Tơm tơlơi mơi lĕ ƀu djơ̆ čang ih ƀing lŏn tơyŭ anŭn čang kơ mơi thâo lĕ lu hloh dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai kâo kơkuh bơni kơ abih bang.